Швыхъвлапын бзита, апшыгӏвчва тлапӏаква. «Ухъвлапын бзита, хӏреспублика» хӏва йызхьзу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Асквш шӏыц хӏалагагӏвацастӏхӏва апсахра бзиква хӏнарадзахьатӏ. Ужвы хӏнатраква ари йхвиту, йтыбгӏу астудия апны йакӏвхӏыршалуштӏ. Хӏгвыгъитӏ араъа айшвдза дгӏагалуш апрограммаква швыхъвлапынква арыпшдзуштӏта, йшвысабапхуш, йшвымаджьащахъвазлуш ахабарква швызгӏалкӏгӏалуштӏта. Январь мыз агвыргъьахъв хъвымшквала йбажвпӏ. Йапхъахауа 10 мшкӏ йгӏашӏарышвта, ансимшы уымхӏвушызтын, змагӏны дуу агвыргъьахъв хъвымшква хӏырхьапӏитӏ. Йхӏпыраркӏуагьи гьмачӏым. Ужвы ласыла хӏкъральла астудентква рымш дырхьапӏуштӏ. Датшата йшапхьауа Татьяна лымш. Татьяна лымш рхьапӏара атурых асквш 1795 агӏан йгӏаджвыквылтӏ. Йашвхӏаусыгӏвахазгьи Россия уацӏала йапхъахауата Москва къала апны йгӏахъыртӏыз йхӏаракӏу апхьарта акӏвпӏ. Араъа йгӏашӏарышвта хӏызту азамандза ари амш хӏкъральла студентта йаъу зымгӏва йдырхьапӏитӏ, йапшым анйараква акӏвдыршитӏ. Уахьчӏва астудия йхӏысасхуш ауагӏа зныбыжь пыразта йззамылуа студентпӏ. Ауат Къарча-Черкес Республика къральыгӏва университет йапхьитӏ. Шврабасырдырпӏ апедагогика музыка йапхъахауа акурс апхьагӏвчва Ныр Мурадин йгьи Хвыжь Людмила. Швыхъвлапын бзита. Бзита. Мурадин, Людмила, йшыгӏдыруала, цӏыпх сентябрь мыз швара Алиев Умар йхьыз нкъвызгауа ауниверситет швапхьара джвыквшвцӏатӏ. Йхӏаракӏу адырраква ргӏацӏгара швазгӏашыкъта швапхьитӏ. Йшыгӏдыруала, агӏвыджьгьи адырраква гӏацӏыжвгахьан. Мурад шпазчпа ужвыгьи зны астудентра тлахан швтагылхырныс? Анжела, ауи апхьара ауыс шджвыквхӏцӏаз хӏгвы гьакъвнамырпуата, щардагьи хӏазымхъвыцуата акӏвпӏ. Марина Колубаева, замдиректора Ногайского театра, ауи сацымбжьагӏвпӏ, ашколгьи хӏацапхьатӏ. Ауи лара Карачаевск дцан, аспирантура дыцӏалуашта. Дсызгӏастӏ телефон. Люда, лхӏватӏ, ты должна срочно привезти документы. Уже йара уачӏвы йгӏаг, лхӏватӏ. Са могьи, схӏван, уацӏыхъвангьи сазхъвыцхын йауыпӏ, схӏватӏ. Ауа сгьнейуашым, схӏватӏ, хӏтеатр йынхаквужгьи зджьакӏ сыцнасахвпӏ, схӏван. Йауаштӏ, лхӏватӏ. Мурадин сизасын, зынла йауаштӏ, снейуаштӏ, йхӏватӏ. Альбот Зауыр сизасын, ауи схъвыцпӏ, йхӏван, дайгӏваджьхтӏ уацӏыхъван. Арахь ари амш ласыта йнахӏахвын, хӏшвъабагъьквагьи хӏцан, ауаса йрахӏттӏ. Мурадин, Людмила, сдзыргӏвуа бгӏапскъьауа, ауаса ахабар ангӏауалхӏваз ушпадгылыз, зынламкӏва йауаштӏ, снайуаштӏ хӏва? Ауи шубдырума, Анжела, ауи зынла ауаса ухъ йгӏаташвуата акӏвма. Ауи араса йгӏауахвырквын сазыхӏазырын са. Йалкӏгӏахтӏ йгӏауахвырквын, ари атеатр сынхауищтара 5 сквша хӏакьцӏуам. Ауаса зымгӏва йгӏаншауа Анчва ду йакӏвпӏ йхӏызтуа. Ауаса йылшара атахъын. Ауаса йцара ахъаз, йылшара ахъаз закӏыла ухӏазырызлара атахъыпӏ. Ауи са йгӏасхъвыцта гьаъам, йгӏауахвырквын Къвыръан гӏвырагьи арыпӏ. Каждый мусульманин должен стремиться к знаниям. Ищите знания даже в Китае. Ауи зысхӏвауа, хӏа Китай хӏгьцум, ауаса са схъа гӏасахвитӏта йанакӏвызлакӏгьи закӏ здырра стахъыта абуаса сгвышхвауата саъапӏ. Люся университет хӏцуштӏ анлхӏвагьи сгвыргъьатӏ. Хӏцапӏ, ачӏвыйа, хӏапшыпӏ. Сиздырума, закӏ рхӏвитӏ, гӏвба аъапӏ, хӏцапӏта хӏапшыпӏ хӏхӏван хӏцан, аламатта хӏыцӏалын ужвы абар хӏапхьитӏ йгьи хӏамайгӏваджьхӏватӏ хӏапхьитӏ. Араъа ужвы азцӏгӏаракӏ гӏаншатӏ, швзыцапхьаквауа зымгӏва рацкӏыс шва швахӏбата йаъума? Хӏа хӏахӏбапӏ, хӏа хӏгруппа хӏа хӏахӏбапӏ щта. Гӏаламатдзапӏ, гӏаламатпӏ. Закӏы ауи йгьубум, ауи дайцӏбапӏ, ани дахӏбапӏ хӏвата. Адырраква ангӏацӏугауа ауи ахӏба-айцӏба гьаъам. Хӏчӏвитӏ, хӏапхьитӏ, хӏгӏвитӏ, лекцияква гӏвитӏ, хӏацзакӏыта. Абар уже День города Карачаевска аъазлушта хӏа хӏаъапӏ апхъапхъа зхӏвауа, уарадхӏварагьи, уысахӏварагьи. Хӏаргьи мо хӏхӏвума. Уадыргӏвана адзын гвыргъьахъв мшы аъазлушта диуарала, абазаква рхӏвада, ауи апш дына рымапӏта, ква рквара ахъазла ауи апш дынакӏ рчпуштӏ, гвыргъьахъв акӏвыршаракӏ. Хӏйахӏхӏватӏ ауигьи. Дсызгӏасын, араса-араса лхӏватӏ, уысаквакӏ, уарадквакӏ алата ари хӏансыргващ йынкъвыргаквауа, ну, хӏалаган уже тшазхӏырхӏазыритӏ тӏакӏв-тӏакӏвымца. Айшыста йухӏвушызтын, ауниверситет абзазара джьгарта швалапӏ шваргьи. Хӏалагӏвацума, хъалагвыла хӏалапӏ. Йхӏзыпшгӏитӏ. Йхӏгвапхадзауата хӏалапӏ. Основной репетиция анырчпауа йхӏызшӏыртитӏ. Хоргьи хъагьи хӏалалхьатӏ щта. Ауи дисциплинатагьи хӏымапӏ, хоровое дирижирование йхъагьи, вокальная подготовка, ауат йхъагьи хӏымапӏ. Йгьи са сгӏауахвырквын йсымаджьащахъвапӏ. Люсягьи йара ауи апшта дгвыргъьачӏвауа днайитӏ. Йхӏтахъыта хӏыцӏалын, йхӏтахъыта хӏапхьитӏ. Дгьхӏзыкӏхуам Мурадин, ауаъа йгвапхитӏта. Йара дгӏаслитӏ: хӏцума уачӏвы? Заман хӏымазтын, хӏаквчӏвитӏ, ауаъа датшагьи анагӏва йтеатр йынхауата гӏвыджь хӏыцапхьитӏ. Апщыгӏв хӏаквчӏвитӏта машинала хӏцитӏ, хӏапхьитӏ, тагьи хӏгӏайхитӏ. Ну, йахьчӏвала йадыркӏытӏ зымгӏва дистанционнопӏта, ауаса хӏгьцум город. Мурадин, Людмила, швапхьара шакӏвшауа ангӏашврышвпызара, швангӏаквчважвара, араъа сызлашвцӏара стахъу, рыцӏа йщардайа швапхьара апны, теория акӏвма, момкӏва практикума? Йгьи швара рыцӏа йшвгвапхауайа? Йгӏауахвырквын теориягьи аъапӏ, абар йгӏахвта психология, философия йгьиква зырхӏвауа. Так практикагьи аъапӏ, йалкӏгӏата уарадхӏвара, хоровое дирижирование, сиздрума, вокальная подготовка хӏцитӏта хӏырбжьитӏ, са йсымаджьащахъвапӏ, анотаквагьи хъагьи хӏдырбитӏ, ауатгьи хъагьи сырдырра стахъыпӏ. Мурадин теоретик, са спрактик. Са теория уара бзи гьызбум, но хӏапхьитӏ, амаль хӏмамкӏва гьакӏвым, йатахъыпӏ, йудырра атахъыпӏ. Уаныцӏалзара дыррагьи уымазлара атахъыпӏ. Щта, дырра дудздзата йгӏацӏгӏагуш са йгьсыздырам, ауаса йхӏымаджьащахъвадзата хӏцитӏ. Са дына аккордеон саситӏ, Мурадин ачӏвузсуа фортепиано даситӏ. Щта, абауаса авокал анхӏыму ауи ра зымгӏва гьхӏгвапхитӏ. Распеваться хӏылрычпитӏ, уагӏа бзиквапӏ, йгьи хӏгвапхадзауата, йхӏымаджьащахъвадзауата хӏцитӏ абауаса. Дукӏ мцӏуата йара астудентква шабгу рхъа былуата асессия хъгӏвара йалан. Сара схъатала йгӏасахвитӏта, саргьи йара ауниверситет апны филфак сапхьитӏ. Асессия бзита йхъагӏвгӏватӏ. Ужвы швара йгӏасдырдырын стахъын, швара швгӏарбараква шпаъу, йшпахъыжвуа? Хӏаргьи рахӏагьи бзидздзата йхъагӏвгӏватӏ. Дистанционномызтынгьи, Мераб, ачӏвы бцата йгӏабархӏвитӏ, закӏы хӏапхьатӏ, хӏаргьи школ хӏапхьатӏ, колледж хӏгӏалгатӏ. Ацӏайква хӏгӏархьымшвауата хӏцитӏ. Сиздрума, ауи анаъагьи хӏапхьатӏ, араъагьи хӏапхьатӏ, йгьи тӏакӏвгьи хӏнаскӏьахьан сквшыла, ауи рыцӏа арса аурышвква рхӏваща ответственность хӏымата, хӏгвы хътӏыта хӏазадгылитӏ. Ауи, сиздрума, ауи рыцӏа йгӏайуазшва йызбитӏ. Ауи йгӏайуа сейбасхӏвпӏ, СССР. Хӏа, щта, ауаъан хӏгӏадзынгылтӏ. Ауи агӏамтагьи йгӏаугвынгӏвуашта йаъапӏ, ауи заман йгӏадзынгылыз, йапхьуз ауагӏа. Ауаса хӏызту заманла йара алкӏгӏараквагьи амапӏ, ужвы интернетгьи аъапӏ, ашӏаква датша хъвыцщакӏ рымапӏ. Ауатгьи тшраншвлыргӏалуата, интернетгьи хъагьи гӏашврысабапуата джьгарта швалума ауат рыбзазара? Йгӏахӏрысабапитӏ. Дистанционное обучение, щта. Тӏакӏв-тӏакӏвымца йгӏахӏрысабапитӏ. Ауат цӏолата йзладзу хӏа ауасадзата хӏгьзалалуам, ауаса йатахъу хӏзаущтитӏ, йатахъу хӏзгӏауитӏ, хӏзапхьитӏ. Хӏаднацалтӏ, щта, электронная почта. Ауи уаднацалта гьакӏвым. Ауи уымаджьащахъвамызтын, йгьугьаднацалуашым. Йгьгӏаугвынгӏвуашым. Ателефон акнопка зму уымазлуштӏ, гьакӏвымма? Щта. Уанбзазауазара закӏы уымаджьащахъвазлара атахъыпӏ. Ауи аъамызтын угӏвначӏвахызла цӏапха гьатта унагӏва, гьама? Ащардагӏв йшпархӏвауи акнопкаква зымаркӏуа телефонква? Сарагьи сызхъитӏ, рхӏвитӏ. Йгьстахъым, йгьстахъым ауахь ауи ателефон, са ауи сакъыль гьазцумйа? Уакъыль гьазцуштӏ, йутахъызтын йгӏащтӏацӏата са спачваква йсзырхвгӏатӏ, акнопка снапӏыцӏырхын, ну, щарда цӏитӏ. Ари сабаквхӏвуш, ани сабаквхӏвуш, бчӏвата, рхӏватӏ, ауи зымгӏва ныбйара, рхӏватӏ, бызквхӏвушгьи хъагьи. Са схъачӏван хӏаквситӏ, аныла Facebook, Instagram зымгӏва, YouTube, йатахъу скачивать учпитӏ, хӏауаштӏ, хӏауаштӏ. Тшгьгӏархьшвыршвум. Ауи ателефон ацкӏысгьи, ателефонла йгӏарщтиуа заданияква чвгьата сзыхъаз йбаргвыпӏ. Уылаквагьи гӏапситӏта, щта, ауи ахъаз йалкӏгӏата Альбина Байчорова, психология хӏпреподаватель Альбина Михайловна Байчорова. Ауи ласхӏвтӏ: Альбина, схӏватӏ, ари акӏвпӏ, ари акӏвпӏ. Йауашызтын книгаквагьи. Аллахӏ дылзыразхатӏ, акнигаквагьи гӏасылтӏ, йалкӏгӏата психология, Немов йчӏвква, агьиква, Петровский йчӏвква. Ауи зысхӏвауа, са схвыцищтаракӏ сапхьарныс бзи йызбитӏ. Акнига унапӏыцӏакӏта. Щта, йара акнига санапхьа рыцӏа йгӏалсхитӏ. Мурадин, Людмила, ужвыгьи сызлашвцӏгӏушыз, швара гӏвыджьгьи интернат швангӏалгаз амщтахьла адырраква гӏацӏыжвгарныс мурад швчпан, Мурадин Кавказский посёлок апны атехникум уыцӏалтӏ апхьара. Людмилагьи Ленинград бцатӏ. Ауи алъахан тӏакӏв швгӏаквчважварныс стахъын, апхъапхъа, Мурадин, уара хӏауылагапӏта йгӏахӏаумхӏвума, ауи асхъан шванапхьуз апхьара лкӏгӏарата йамазйа? Астудент рлъахан шпаъаз? Ауи йгӏауахвырквын араса гӏвба-хпа ажвата йшвасхӏвпӏта. Хӏдырраква йхӏыртуаз рыцӏа багъьата йхӏыртуан ауи агӏан. Ауи сгвы пхата йгӏатахатӏ ауи апхьараква. Йауа ухӏварыквын, ауаъа хӏбзазун, ауаъа хӏчун, стипендиягьи гӏахӏыртуан, уажвгӏандзара йыздырхитӏ, хтуманкӏ ахчата йгӏахӏыртуан, ауи агӏан ауи ахча дуун. Йауа ухӏварыквын, зны йыздырхитӏ ауаса йанахӏырт сан лыжагьи схвгӏатӏ, лыжа бзи збун. Алыжа туманкӏ хӏгьахвмызтӏ. Вот уже уцата йхвгӏастӏ. Ауи зысхӏвауа, йбзитагьи хӏадрыпхьун, спортзалгьи хӏыман, практикагьи хъагьи бзита йхӏдрычпун, анылагьи арылагьи. Щта са отделение сельского хозяйства сгӏалгатӏ ауаъа, механизация сельского хозяйства хӏва йаъан. Ауи зысхӏвауа чвгьата уажвгӏандзара араса йгӏасрысабапитӏ ауаъа йхӏдырдыркваз зымгӏва. Ари астудентра бзазара йара заманкӏ ахъыцӏпхьадзагьи закӏы тшапсахитӏ, закӏгьи тшампсахуата йгӏанхитӏ. Тшзымпсахуата йгӏанхайа, уара уквпшыщала, хӏызту заманлагьи уапхьаркӏвитӏ, устудентрыкӏвапӏ. Тшампсахуата йгӏанхаз стахъыраква ракӏвапӏ. Йстахъу ауи акӏвапӏ: рыцӏа щардата йыздырныс, рыцӏа щардата, сиздырума, ауагӏа йрасхӏвныс, ауагӏа бзиракӏ, хъгӏаракӏ расхӏвуата сыбызшвала, ауи акӏвапӏ йшызбауа. Ауи асхъан, ауи заман шванапхьуз, астудентква йара цӏаскӏара швымазма, экзаменква рзаман анадзара, сессия йгьиква анадзара, экзамен аншвкӏуаз? Хӏара аколледж хӏанапхьуз сынбжьагӏвчви сари ари апш цӏас хӏыман. Экзамен алагата апхъапхъа йнашылуа ахыгӏв рсатыр хӏаламшвазтын, йшазыгӏбуз ауи акӏвын, йгьгӏахӏыдахӏвуашым. Йанакӏвызлакӏгьи йапхъахауата йнашылквуз рсатыр хӏалан. Швара ауи апш цӏаскӏара швымазма, йшвымаркӏвума йгӏашврысабапуата? Ауи апш уже ауаса йгьаъахым. Школ саналга Ленинград сцатӏ, Институт культуры имени Крупской. Подготовительное отделение сыцӏалын под курсы. Уацӏыхъвангьи ауи адынаква датшапӏ, аклимат датшапӏ, йсзыгӏамбауа, ауаса хъыхьра гьиква сыман, ауи хъазарла сгӏайхтӏ, дара музучилище сыцӏалпӏ, сгӏалгапӏта сатацахпӏ схӏван. Ауаъа сангӏацӏцӏх торгово-кулинарное училище. Ауаъа набор аъан, Москва йцун олимпиада. Сынбжьагӏвчваква, школ йсцапхьакваз зыцӏалын, институт йцӏыцӏамылкваз Москва хӏщти рхӏватӏ, бни рхӏван. Ауаса щта хӏаргьи экзамен хӏкӏуан. Ну, вступительна гьаъамызтӏ, ауаса саттестат бзидздзанта зынла снарахвтӏ. Ари апш аттестат рымата ара торгово-кулинарный йгӏайуам рхӏван, ну, суыс ари йшцаз схӏван, ауаса училищегьи сгьымцатӏ музыкально, торговля сцатӏ, Москва сцахтӏ. Ауаса йаласырпӏатӏатӏ, дына культура уыс сторговый работникхатӏ. Сторговый работникхазтӏхӏва, Анжела, Москвагьи санца, Дом культуры имени Горбунова, Измайловский парк апны йгылаз, ауаъа капельный хор дукӏ рыманта, ауаъа сцун, заниматься счпун. Ауи зысхӏвауа, агӏвычӏвгӏвыс бзи збауа ауарадхӏвара, ауыс ахӏвара, сиздырума, дгӏанызлакӏгьи гӏайауитӏ, ауи дазцитӏ. Вот. А так, конечно, экзаменква анукӏуа удынитӏ, уахъгвыргӏвитӏ. Уахъгвыргӏвитӏ, тшазурыхӏазыритӏ. Уже дына тестирование рхӏвитӏ. Анагӏан тест гьаъам, зымгӏва бхӏвара атахъын. Бапхьата йббырдырта йбхӏвахра атахъын. Ну, хӏзаман бзийын, заман бзийын. Хӏа хӏгвы пхата йгӏатахатӏ, йхӏгвапхауата. Хӏа хӏзаман шаъаз анраухӏва уже уыжвгӏанчӏви ачкӏвынчваква ауи амгӏанызйа, ну, йгьыргвапхум. Дара зту азаман рахӏа йыргвапхитӏ. Хӏа ауилагьи хӏгӏанхатӏ, арылагьи хӏгӏахъитӏ. Вообще йацхӏырцитӏ агӏвбагьи. Тестирование гьаъамызтӏ, ауаса тшазхӏрыхӏазыруан. Тшазхӏрыхӏазыруан, йсхӏвитӏи. Хӏкӏьазызуата, ари ашпаргалка хвыцкӏ на всякий случай хӏва хӏчпунта. Тем не менее, йхӏайгвгъун йгьи визуально йугвнукӏылитӏ ауи. Ауагӏангьи дына хӏарыпхьагӏвчваквагьи уагӏа бзикван, йгьи гӏахӏыдзхъагылуан, узалымсдзузтын, закӏылагьи гӏауцхърыгӏун. Са ужвыгьи сгӏазквчважвахуаш. Мурадин хвысквшала сахӏбата дапхьатӏ, городская школа-интернат номер 2. Ауаъа урышвгӏвацан йызладрыпхьуз, абаза бызшвагьи датша бызшвала йгьадымрыпхьузтӏ, урышвгӏвацан. Щта са саныцӏала Мурадин тшытта дапхьун уже. Мурадин бзита дына лёгкая атлетикала заниматься йчпун. Ауаъа зымгӏва хӏабадыруан акыт, щта акӏьадугьи хъагьи уацхъвмаритӏ, уабабитӏ. Дгӏагӏвуа даналагарыз, Ниров, Ниров дгӏайитӏ рхӏвунта, Арса счпун сгыланта, дайгӏайра стахъын ари адлина щта йыршвахуанта, рахӏа щарда хъарата йхъыпаз. Зымгӏва рапхъа дгылан. Кандидатгьи йымапӏ, йхӏва. Ауи йырхӏвакваз са йгьсыздырхуам, ауи йылхӏваквауа. Ауигьи йдырхуам, йара са схвыцын щта. Са третий класс санапхьуз, йара восьмой класс дапхьун. Ауаса данайгӏайуаз бхъа йыладухуз? Схъа йыладухагӏвы суызма щта. Акробатика схъвмаруа са кандидат в мастера спорта счпан, уацӏыхъван къвырльыкъвхара сыргатӏ. Къвырльыкъвхара сырымгазарквын мастергьи счпушын, угӏван йапыркӏылата йчпара атахъын. Знахӏа йсымчпауата сырган, къвырльыкъвхара аграница саквчӏватӏ. Адгьыл гӏвынахӏхчун. Ауаъагьи йсбжьун ацӏйаква, акробатическая дорожкагьи хъагьи счпан зымгӏва. Ауи ари атехникум хӏапхьауата йыздырхитӏ. Дипломный проект щта уже, ну, надо защищаться. Йгьгӏагӏвуан, ауаса хӏабарцхӏа колхоз сцан через токарей. Уара-уара закӏ учпазарквын чвгьа гӏауцхърыгӏун. Уажвгӏандзара йыздырхитӏ. Устройство для снятия внутренней обоймы подшипника хӏва йапхьауата. Арса тиската хӏацхърагӏумца йсчпан, ауигьи чвгьата йгӏасыхватӏ. Ауи зысхӏвауа, ауагӏа закӏ хӏдырбун, закӏ йхӏчпун, йгьгӏахӏылахатӏ ауатквагьи хъагьи. Слесарна гӏдыруан, токарна гӏдыруан, зымгӏва машина права ауи гӏапшдзгатӏ. Ауи зысхӏвауа, зымгӏвалагьи хӏырбжьун, абу апш адырраква бзийынта, ауи Советский Союз зырхӏвауа. Азыбжьара йахъазымкӏва шваргьи швтахъыта йшвырдыруан, зымгӏва швшазычпазлуш, абзазара апны йгӏахӏыхъвахпӏ хӏва зымгӏва тшазыжвбжьун. Йума джьащахъвазлара атахъыпӏ. Агӏвычӏвгӏвыс ауаса даъазлара атахъыпӏ, щта йанакӏвызлакӏгьи удырраква йрылархӏвуа убзазара атахъыпӏ. Мурадин, ар къвырльыкъвхара уанаъаз ангӏаурахазара араъа йсхӏвара стахъыпӏ, ауаъата уара абари гитара йапхъахауата йгӏащтӏухтӏ, амузыка бзибара узгӏашӏыхатӏ, ауи шузгӏашӏыхаз тӏакӏв угӏаквымчважвума, швабыж йхӏыма джьащахъвапӏ хӏаздзыргӏвырныс. Ауи аслужба хӏанырга щта Дарыкъвакӏ дсауапӏ са щта. Хӏкыт йауата хвгӏвы хӏнадзауата хӏыргатӏ. Сара заджв школа сержантов сыцӏалтӏ, архьарата йгьрымуытӏ. Йгӏашӏыспхьадзапӏта Хужев Аскерби, Шхагошев Султӏан, Мишка Чуйков дпсгвыща дгьаъам, и Шанов Шурик. Ауат сыцта хӏцатӏ. Ауи зысхӏвауа, арса хӏгвы абмырчӏвагъьата, ауи цымызкӏ школа сержантов сапхьатӏ щта. Ну, чвгьата йбаргвын алкӏгӏарагьи. Ауаса сангӏалга суыс мирахатӏ рыцӏа. Ауаъа учебный пунктгьи сгӏаныржьын, ани отделениегьи хъагьи гӏасыртитӏ щта. Ацӏйаква йгӏайуан, азаджв гитара дзаситӏ, азаджв. Абуаса ацӏйаква йгӏасрысабапуамца, сырбжьумца, аслужба апны тшызбжьатӏ щта къвырльыкъв ансхуз асхъан. Ауи щтара бзи йызбитӏ, амакъымква бзи йызбитӏ, абжьы, аурышвква рхӏваща вибрация, ауат зымгӏва бзи убара атахъыпӏ. Положительные вибрации хӏбызшвала. Мурадин йабарцхӏа Пӏатӏа, ауи бжьыкӏ йыманта, ауи уарад шихӏвуз, аднадылраква рпны щта ахъачваква аналачӏваз къвабыз дасуан Сикъвазарыля, йбжьы уажвгӏандзара слымхӏа, ну, йадырыркӏвитӏ, йсагӏаркӏвитӏ йбжьы. Пятигорский государственный университет приглашает абитуриентов и родителей на дистанционный день открытых дверей по программам высшего и среднего профессионального образования. Присоединяйтесь к онлайн-трансляции на официальном сайте университета pgu.ru 27 ноября в 12:00. Впервые в Черкесске. Выставка «Страна обезьян и пушистиков». Мартышки и игрунки, карликовые бегемотики. С 19 января по 28 февраля в Центре развития предпринимательства на Горького, 8. Добрый день. Девушка хочет зарегистрироваться на сайте Госуслуги. Мурадин, уаргьи щта йхӏзыуымхӏвума уахьчӏва шваквакӏ? Уыжвгӏандзара, са уыжвгӏандзара, рыцӏа-рыцӏа бзи йызбауа, йгӏамыздаркӏвитӏ адгьыл ашара, зынзаджвыкӏгьи сгвы знымчвгӏауа. Абара зны саби хвыцта йгӏахъызгатӏ ачвхъвымса сщапӏы. Абара абаза пхӏвыспа дгӏалалтӏ сара сылахь мшкӏы. Дгӏалалтӏ сара сылахь мшкӏы, сара сылахь мшкӏы. Салгаргьи абзазара зны, знымзара зны йазлуштӏ анцӏрала са сгвы, о, сара сгвы. Съагӏадрийыз адгьыл апны, адгьыл апны, адгьыл апны. Йахьчӏвагьи абар хъарачӏвыла йгӏатшкӏарыцӏитӏ амара хъгӏа. Сайгвыргъьитӏ хӏальальта сарылу йсджьанату абаза уагӏа. Абара йалызгатӏ сымгӏва, сажвала сазхӏвахтӏ адуней. Дадзхъачӏвапӏ абар сара сычвгӏва, суысква назырдзахуаш ацӏей. Суысква назырдзахуаш ацӏей, назырдзахуаш ацӏей. Салгаргьи абзазара зны, знымзара зны йазлуштӏ анцӏрала са сгвы, о, сара сгвы. Съагӏадрийыз адгьыл апны, адгьыл апны, адгьыл апны. Са зны тшазызбжьауа салаган. Бымышвква сбыбгӏвацахатӏ. Сбыбгӏвацахатӏ. Ауи ахъазымкӏвагьи, ну, заман гӏасынамхъваз ахъазла йгьсзынамырдзатӏ, йгьсзымырдыртӏ ушасра атахъу. Зара атахъызйа? Бызбжьуштӏ, гӏвба-хпа мзыла тшбзыбжьуштӏ. Гӏвба-хпа мзы? Уаргьи ара уаъакӏвма йуыквнахыз заманта? Сара цба сыквнахтӏ. Уже дгвыбзыгъахан, хымызкӏла бибжьуштӏ йара. Щта хъазгӏваца педагогика, музыка факультет дапхьума? Аккордква, основной аккордква удырызтын. Ара хаккорд пшдзакӏ абуат удыруазтын, любой уарад узасуаштӏ. Ауи йасхӏвитӏ, университет угӏалгарквын йара преподавательта угӏанхах, ауи асхӏвитӏ. Ауаъара бзи йбитӏ. Йгьи, ну, йгьи дзынхуштӏ. Мурадин преподавательта дхӏчпахуаштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Уара угвы азыщтӏума ауаса, Мурадин? Атеатр нущта арыпхьагӏвта уцарныс угвы азыщтӏума? Арыпхьагӏв гьсыздырам, ауаса заджвы-закӏ йуыхӏвта, йылайкӏта, ауаса йуызахв дахъвыцуазтын ауи бзита йызбитӏ. Ужвы йалкӏгӏата хӏшӏаква йгӏадзынгылуа, ну, йыртахъыпӏ, урыдынхалра атахъыпӏ. Хӏыбызшва адзитӏ, араса йгӏауахвырквын, хӏа абар Люсягьи саргьи хӏызцаз ауи ахча тӏакӏв гӏахӏынхапӏ хӏва гьакӏвым. Хӏыбызшвала хӏчважвитӏ, хӏгӏвитӏ, хӏапхьитӏ хӏва хӏцатӏ, хӏуа закӏыла сиздырума хӏырцхърагӏапӏ. Йа уарадкӏ хӏхӏвапӏ, йа закӏ дхӏырбапӏ, йа ажва цкьакӏ дхӏырхӏапӏ хӏва акӏвпӏ хӏызцаз. Абар йахьчӏва йшыгӏбазла йшагӏаз апшта хӏыбызшвала йухӏвауа ашваквагьи швабыж йпшдзапӏ. Ауи гьакӏвымма? Пшдзадза. Ну, са щта хӏыбызшвала апхъа ашвакӏгьи гьсымдыруазтӏ. Ну, уарад схӏвапӏ, ауаса йсхӏвапӏ. Атеатр сангӏай апхъахауата уарад сырдырхтӏ, ажваква. Бжанархъата акӏвын йшсыздыруаз, ацӏыхъвадза йгьсымдыруазтӏ. Ауаса йсырдырын йсгвапхадзитӏ хӏыбызшвала. Абар дына Кьарим йажваква, амакъым Чквтӏу Володя йчӏвыта «Сгвыгъара» хӏва уарад пшдзадзакӏ аъапӏ, ауи ари збауа гьаъам бзи. Акъырльуква хъаражвыла схъахь йангӏацӏырра, йамгӏанугьи гӏасгвнымгӏва сгыланхитӏ сара, йамгӏанугьи гӏасгвнымгӏва сгыланхитӏ сара. Ари адуней ахьыла сайгвыгъун щарда, Ужвыстапшитӏ йджьасщауа адзын алакта. Ужвыстапшитӏ йджьасщауа адзын алакта. Уабоу, сгвыгъара, сгвыгъара, уабоу, йзачӏвласы гӏапынхӏвра пшдзата укӏандза уара. Схъазы архъамцара гӏамыздитӏ сара. Ари адгьыл уыквызма йара? Аллахӏ дбзыразхатӏ. Ари адгьыл уыквызма йара? Швабыж йпшдзапӏ, бжьгьи хъагьи аквшвитӏ, Аллахӏ дбзыразхатӏ. Бзидздза йызбитӏ ауи. Абазаква рхӏваща хъвырбышква гӏаланаргылитӏ ажваква. Щта, щта. Ажва аламкӏва йара ауи акӏвпӏ йшаъу. Ачкӏвынчваква тшазшвкӏыта хъвлапынхъакӏла гитара швасуата йаъазма? Ауи апш хъвлапны гӏаншауазма? Щта, йахӏыртуан ауи апш заман ахӏыртуанта, гӏвсахӏаткӏ хӏыман хӏара хӏхъа, утахъызтын сальамшв агӏвы, утахъызтын уарадкӏ хӏва, сиздырума, книгакӏ уапхьа, ауасагьи хӏахадзун. Ауаъа уанаъаз хӏыбызшвала йухӏвузма ауарадква? Къвырльыкъв уыцызхуз ачкӏвынчва хӏи хӏыбызшва аныргӏарыз Ауи джьащахъвата швасхӏваштӏ. Къвырльыкъв ансхуз асхъан, 1977 асквш агӏан, ауи агӏан щта школа сержантовгьи сгӏалган, ауаъа сгӏанырыжьтӏ. Сиздырума, бзита сибата акӏвма начальник штаба, спортивный залгьи гӏаситатӏ, пункт боепитания, учебный классгьи сыман. Ауи зысхӏвауа, учебный класс апны магнитофонкӏ гӏвнагылан. И строюродна Кӏврышв йсхӏвапӏта, Хачуков йсылдыруа дгьаъахым, дпсгвыща щарда мцӏуата. Ауи кассетакӏ сзынайщтитӏ. Кассета йсзынайщтитӏ Володя Чекотуев йгӏанйыршаз «Абазинка», уат швазхъвыц, ауи агӏан «Абазинка» шабгаз кассетата йсзынайщтитӏ. Ауи ахвыгӏвгьи тшазхӏкӏкӏванта магнитофон аласыркӏвата хӏаздзыргӏвуа хӏчӏван ауи агӏан, йшпажвбуа, ауи зъара цӏуайа? Вот ауи убызшва бзи шпауымбуш? Володя Чекотуев бзи дшпауымбуш? Мурадин, щта ужвыгьи уарадкӏ хӏзуымхӏвума хӏыбызшвала? Йуквшитӏ счӏвылахуыц мара мшыла, уыщыжь нурква спсы гӏарщитӏ. Уыщыжь амакъымква слымхӏа йтгӏвитӏ, пшдзара сгӏвылакӏ йгӏахъыртӏитӏ. Абазашта сыщхъакьакь, йаща шкӏвокӏву ажвгӏвандакь, зыхь кӏаркӏар цкьаквала йхӏвачвауа, зпшыхъа цкьала угӏазырчӏвуа. Абазашта сытшгӏвапха, андахъ хӏвуда пшдзу атпхӏа, ачкӏвын хьапщква рхъацӏара ату, айгва йымгӏвызква ахъту. Йщтӏухитӏ уымшква рхьахв-нхара бжьыла, укыт мамырква рылгӏвачитӏ. Упсыхӏва багӏвитӏ, уырхъа бажвхитӏ, спахь уфыркӏ уазаква йрызхӏитӏ. Абазашта сыщхъакьакь, йаща шкӏвокӏву ажвгӏвандакь, зыхь кӏаркӏар цкьаквала йхӏвачвауа, зпшыхъа цкьала угӏазырчӏвуа. Абазашта сытшгӏвапха, андахъ хӏвуда пшдзу атпхӏа, ачкӏвын хьапщква рхъацӏара ату, айгва йымгӏвызква ахъту. Псыпта усылапӏ уасацалакӏгьи, уыхьыз сбзазара йапшапӏ. Пхара рыла псакъылкӏгьи сщагьи, ашв узысхӏвуштӏ анцӏрагьи. Абазашта сыщхъакьакь, йаща шкӏвокӏву ажвгӏвандакь, зыхь кӏаркӏар цкьаквала йхӏвачвауа, зпшыхъа цкьала угӏазырчӏвуа. Абазашта сычвапха, андахъу дапшдзу атпхӏа, ачкӏвын хьапщква рхъацӏара ату, айгва йымгӏвазква ахъту. Аллахӏ дузыразхатӏ, Мурадин. Людмила, бара бпайцӏбачкӏвынгьи дапхьаркӏвитӏ, ауыгьи дстудентпӏ, ауи апхъала йшбхӏвахьаз апшта Даур Аслан йыхьыз нкъвызгауа аршӏыйари азъазари рколледж дапхьитӏ. Ббагьи дстудентта, баргьи студент ныбыжь бтата бапхьаркӏвитӏ. Йгӏаншалума швдерсква анацышвчпалауа, лахӏварата йбылшауа ауи агӏан? Швацацхърагӏауата йаъума? Лахӏвара йара рыцӏа йылшузапӏ, йара ауи акомпьютер йахагьи рыцӏа дадзхъачӏваквапӏта, са суысквагьи сзацйырцитӏ. Дана, университет ахъазла щта онлайнла ауи тӏакӏв уапшыта угӏасцхърагӏагьи схӏвитӏта дгӏасцхърагӏаквитӏ. Йара йхӏвауайа дшпазъу баргьи бъапхьауа? Са сыхыгӏвпачвагьи ргвапхитӏ ауа схӏапхьауа, абара ателевидение сгӏайуа, театр сгӏанхауа, уарад тӏакӏв гӏасхӏвауа. Аджьгару йыргвапхитӏ. Йыргвапхитӏ. Ари хӏайчважвара шакӏвшауала йшгӏасгвынгӏвуала швара йгьшвымабаргвым анхарагьи, атгӏачвагьи, апхьарагьи ацышвсырцырныс. Анхара сазгӏайпӏта, йара атеатр анхара шпаджвыквшвцӏа? Атеатр анхара шджвыквхӏцӏаз гӏальаматдзапӏ. Чквтӏу Володя дсызгӏасын телефон ауи йхӏватӏ. Люся, йхӏватӏ, ара уарадкӏ ансцӏушта абайс сзихӏва, йхӏватӏ. Йпхӏвыспачкӏвынкӏ дстахъыпӏ, йхӏван. Апхӏвыспачкӏвын дана Гедыгушева Алина щти абайсики музыкальная школа йацапхьун. Уарадгьи хагьи ацрыхӏвун дуэтта. Алинагьи слыхӏватӏ, абайсикгьи сйыхӏван, абайсик дцан йхӏватӏ, гӏвголоскӏ аницӏатӏ. Алина дайгӏваджьхтӏ. Алина сшылымхӏваз гьаъам, йгьлымуыхтӏ. Уадыргӏвана сахща ахӏба ауи лхӏватӏ: Люся улыхӏва, лхӏватӏ. Ачӏвыйа, Люся уарад лзыхӏвума, йхӏван. Уа, йлахӏв, йлахӏв, лхӏватӏ. Йлытта, ну, йылдырдыруаштӏ. Ауаса йгӏаситын атекст, абайсик йгӏаситын атекстгьи амакъымгьи. Саргьи ауахъ саззыргӏвытӏ, сапхьатӏ, агьийын студия хӏцан йанхӏцӏатӏ. Ауи амщтахь ауи йхӏватӏ Володя: Атеатр бынхарныс гьбтахъымма, йхӏван. Мамо, схӏватӏ, ауи апш закӏгьи гьстахъым. Йара магӏынта сурцушйа, схӏватӏ, кассир, контролёр, администратор амагӏынта, схӏван. Мамо, йхӏватӏ, ауи аспектакль бзикӏ дыргылитӏта, ашвуа хӏыгӏва, ауи ароль бзикӏ аъапӏ, ауи йбыквшвуштӏ, йбзычпуштӏ, йхӏван. Мамо, йгьстахъым, схӏватӏ. Йгьстахъым, схӏватӏ, категорически, аурышвква рхӏваща. Адыргӏвана режиссёр дангӏай, Атмурзаев Магомед, Балкарский театр главный режиссёр, йгӏасмачважвауата йсыщтагӏайын сдырцатӏ. Текст гӏасырттӏ, садрыпхьан, йгвапхадзан Магомед Атмурзаев, зынла гӏвролькӏгьи гӏаситын, ауаса нхарта снарахвтӏ. Уадыргӏвана дына царь ролькӏгьи атахъын ауаъа. Мурадин дгӏаншатӏ. Мурадин днардын, аурышвква рхӏваща, блестяще сыграл. Ауи ацӏыхъван йгьстахъым са, йхӏватӏ, са сынхитӏ, йхӏван, ну, дгьгӏамихтӏ ауи хӏанхарта. Шибзыхъва Лариса ари Мурадин дгӏахӏраута ара анхарта дгӏахӏрыдх, лхӏватӏ. Ну, сквшбжакӏгьи цӏын. Хӏйыщтацатӏ, гӏван-хын дхӏмауа ацӏыхъван дгӏахӏауын, дгӏагӏдын ауаса акабинет днахӏжьылтӏ, ашвгьи хӏацӏагылхын, заявление уымгӏвакӏва ара угьджвылхӏщтхуашым, хӏхӏван. Ауаса анхарта днайын. Ашвуа ахӏыгӏв апны щта, ужвыгьи йсхӏвахпӏта, Къвныжв Азамат. Азамат рыцхӏа. Дсызнасквщан, ауигьи са дсынбжьагӏван, ауигьи Аллахӏ дъацазыртын. Ауи йархӏвын дгӏардырныс. Щта ари Умар закӏ гӏауайхӏващтӏ, йхӏватӏ, Кьышьмах Умар йакӏвын. Мурадин ари акӏвпӏ, ароль щта ахӏыкӏ ауаъа йроль тӏакӏв йгьхӏзынахъвум, угӏай, йхӏван. Са закӏы сгьашӏым, ну, угӏайта уапшы, йхӏватӏ. Сцан, сапшын, зараны Гӏвымчыбжьала йхӏыргылтӏ, гӏвымчыбжьала. 15 мышкӏла йхӏыргылтӏ ауи. Йхӏыргылтӏ, йгьи сдатгьи хӏчпан. Ашвуа хӏыгӏва йапхъахауата швгӏахъвмартӏ ауи ргылчӏв апны, йапхъахауата ауатыкв швгӏаквылтӏ атеатр апны. Щта йшвылшузи ауи асхъан йапхъахауата ауатыкв швгӏаквылта швангӏахъвмаруаз? Са йбасхӏвпӏта, Анжела, первый класс балагата сцена сыхъвынгылата сгӏадзынгылтӏ са. Уарад схӏвун, ну, бзидздза йызбитӏ. Ауи спрофессиональная певицахамызтынгьи, салата, салата. Са бащцахьан ауатыкв. Са сащцахьатӏ, са бзидздза йызбун. Ауи щта школ сгӏалгата, ауаса йцитӏ, бзазара закӏыта йцитӏ, саби уауитӏ, ауатква гьрызхъвыцхуам. Аклуб зны выбор аъата, ауаса срыцынхун. Мурадин, уара щта? Йшгӏахӏгвынгӏвызла, Людмила лара дащцахьан. Дазыхӏазырын. Дазыхӏазырын. Уара щта йапхъахауата уангӏаквыл йшпаубуз ауагӏагьи щардата уара уатыкв уыхвынгылата атурасыла уангӏахъвмаруаз? Чвгьата сахъгвыргӏвун ауи апхъадзата ауи ашва хӏыгӏва. Ауаса ауаъара сырцхърагӏара стахъынта, сиздырума, тшадскӏылын зымгӏва ауи рыцӏа сызхъгвыргӏвуз ачӏвыйа, сымгӏващаныс. Йсхӏваквауа ауат сымгӏващаныс. Уацӏыхъван ауи акӏвымкӏвагьи атурасы уталра атахъыпӏ. Арахь ари уйыцхъвмарра атахъыпӏ, зымгӏва уымгӏващауата. Йадукӏылра атахъыпӏ ауат зымгӏва. Щта зынгьи йыквымлас абуаса Аллахӏ йбзирала сгьымгӏващатӏ, йадскӏылтӏ йшатахъу апш, ауыгьи хӏгӏахъвмарын йрыхӏтатӏ йшатахъу апш, уацӏыхъван. Фестивальха, фестиваль гӏагатӏ, Майкъвап йгӏагатӏ. Ауи, Анжела, шуабдырума? Зны баналалра йара уджвыквнагитӏ. Аджьугьаль апш уаргьи. Ацӏабырг ухӏвушызтын, уыжвгӏандзарагьи сахъгвыргӏвитӏ апхъапхъа саныквылуа. Йара йшбергьльу апшта, атеатр йгӏахъвмаруа актерква ауат гӏващарныс йгьахвитым. Фильм апны йгӏахъвмаруа актерква ауат йгӏващазтынгьи щта дубль рымапӏ, йапшыхитӏ йгӏаргуа, ауаса ауатыкв йгӏаквылгуа актерква театр апны ауагӏагьи гӏайззата йгӏващарныс йгьахвитым. Джьана рыпхьара ари сари хӏакӏвын йалаз, щта первая часть хӏырцитӏ. Ауаъа акъвабызгьи тӏакӏв сасра атахъын, Юра йуарадгьи ацсхӏвара атахъын. Акъвабыз йсыму апа гьсаухуам, сгӏалагуштӏ. Ауагӏагьи азна течӏвама, сара мыгӏва схӏватӏ. Ари алыгажви схӏватӏ. Сгвы чвгьата йакъвйырпын, акъвабыз аъапаквагьи гьсаухуам схӏватӏ, ауи схӏвауан йгӏасаухатӏ аъапаква. Йылхӏвушгьи лдыртӏ. Дшучӏвазлушма ари аъапа бу, ауыгьи ацсхӏватӏ, ангьи ацсхӏватӏ, сшысхӏвун йгӏасаухын, укъвабызта са сгькъвабызчым, мачӏкӏ хӏзаситӏ арса тӏакӏв, ауыгьи йгьацухӏвахра атахъыпӏ щта. Ауаса йсызнин сгвы гьакъв, а вот абогӏан сгвы акъвпыдтӏ. Ужвы хӏызту азаманла швыздынхалуа ргылчӏв шӏыц кӏарыъума хӏызлашвыргвыгъуш уыжвласыла? Нышвнапӏыкӏ атадахӏыргылхитӏ, ауи Эльдар дадынхалхын, йара йтахъквала йцӏахтӏ, йшитахъыз йанйыргӏалын ауи. Хӏыбызшва тӏакӏв швымрыдзын, швапшы, шва швыхъаз акӏвпӏ хӏаргьи хӏызбзазауа, хӏыззынхауа. Щардата швгӏайуазтын хӏаргьи хӏгвы йалахӏитӏта, абуаса хӏацӏагылата, хӏыбызшвала хӏчважвахта хӏбзазара хӏтахъыпӏта, йа Аллахӏ йхӏдарра, ауи акӏвпӏ йхӏтахъу. Аллахӏ йуыцихӏватӏ. Щардала йалахӏ хӏыбызшва пшдзала хӏырчважва, хӏуагӏахъагьи щардахата, абызшва йадынхалуашгьи щардагӏвыта, нцӏра ду, нцӏра ду Аллахӏ йгӏахӏитӏ зымгӏвадзугьи. Аллахӏ дшвзыразхатӏ уахьчӏва астудия швъахӏызгӏайыз, гвылагьи псылагьи йанакӏвызлакӏгьи араса швчкӏвынта, азгӏвадара зынзаджвыкӏгьи йшвыгымхауата швквтараква швабгвалахӏ йгӏашвыдайрыхӏвтӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Апшыгӏвчва тлапӏаква, йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва астудия йхӏысасын Къарча-Черкес Республика Къральыгӏва университет апхьагӏвчва, Абаза къральыгӏва драматеатр актерква Ныр Мурадин йгьи Хвыжь Людмила. Бзила. Ежегодно налоговая служба направляет налоговые уведомления, в которых указываются исчисленные налоговым органом суммы налогов к уплате. Однако вы можете самостоятельно рассчитать размеры транспортного и земельного налогов, а также налога на имущество с помощью налоговых калькуляторов, которые представлены в разделе «Сервисы» на официальном сайте ФНС России налог.ру. Это поможет вам предварительно рассчитать, какой размер налога вы должны будете уплатить, например, за принадлежащую вам квартиру, земельный участок или автомобиль. Для расчета транспортного налога выберите регион, укажите налоговый период, то есть конкретный год, за который производится расчет, количество месяцев владения в течение этого года, вид транспорта и мощность двигателя или при необходимости другие характеристики, а также льготу. Система предоставит вам всю необходимую информацию, включая ставку и сумму налога. Для расчета налога на имущество физических лиц или земельного налога необходимо выбрать налоговый период, субъект Российской Федерации, в котором расположен объект недвижимости, указать его характеристики, кадастровую и инвентаризационную стоимости или только инвентаризационную, в зависимости от того, как в субъекте осуществляется налогообложение недвижимости. Для имущества указать вид объекта, например, квартира, дом, гараж и другие сведения для расчета налога. Если каких-то данных недостаточно, то вы можете их найти в других сервисах или источниках, например, налоговые ставки и льготы в сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам» на сайте налог.ру, а кадастровую стоимость на сайте Росреестра. Сервисы очень простые и удобные. Пользуйтесь. Желаем успехов! Уа, уа, йачвхьтайа? Эх, джьара спсанда, спсщанда. Щта, сажвытӏ, сажвытӏ. Уа, уа! Сара сгӏагӏвитӏ, ауаса тшгьсырпхум. Хьтӏапӏ, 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 хьтӏапӏ. Атенква, атенква, шватшакъашӏакӏ хӏашврыс. Амара гӏазшӏыхӏтпӏ, апын гӏазшӏыхӏтпӏ. Ала цӏу-цӏу, цӏура хӏампӏалала йгатӏ. Ала цӏу-цӏу, цӏура хъваъала йгатӏ. Цӏура хъвытӏагьи дгӏанхатӏ, хъвытӏа йгӏанхатӏ зымгӏва, угӏабзицӏ уара упхьадза. Уахӏаугитӏ! Мо, са гьсакӏвым. Уа уакӏвпӏ, уахӏаугитӏ, уара, уара, уа уакӏвпӏ, уа ухӏаугитӏ. Йына, йына, гӏван, гӏван, шау, шау, тӏыкӏа, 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 пхатша, уакӏа-сакӏа, гьари хӏвырта, кӏвытӏамащ. Дгӏакӏы, дгӏакӏы! Угьгӏасхьыдзушым. Снаухьыдзуштӏ, снаухьыдзуштӏ! Угьгӏасыщталуашым. Ауаса йгьауашым, йгьтамамым. Шваргьи ауи акӏвма? Ауи ахӏа сыгьшвыцхъвмархуашым. Ей, йази, угӏахъабыл! Угӏахъабыл! Тшгӏахъарсыл! Тшгӏахъарсыл! Уцӏыхъва гӏаруыста, акъвадама угӏакӏвпа. Са сцӏыхъва тӏакӏв йхвыцчвапӏ. Ух! Швызсылахъыччу ачӏвыйа швара? Саргьи сызхъыччитӏ. Ахӏы, швабари йара? Бымш бзита, хьапщырчӏвачӏва. Ачӏвыйа ауаъа араъа бызгвыргъьауа? Щта цӏгӏа боума, момкӏва хабар бзикӏ бгӏама? Араъа азиатенкви тшыкъачӏвах йасын, йара ргӏабырг. Йгьхъауымцӏума? Йшпахъасымцӏауа? Уахьчӏва пшымшы асквшыжв тыцӏхитӏ, асквш шӏыц гӏаталитӏ. Ари апш мшы йгӏанымшауа гьаъам. Ачӏвыйа? Сабаду зныкӏ йгӏасайхӏвуан. Йара йабаду йара ауаса зныкӏ йгӏайайхӏвта. Асквш кьыжв тыцӏта асквш шӏыц ангӏаталуаз, Бызгӏвадахатӏ, Хьапщырчӏвачӏва. Аллахӏ дузыразхатӏ, уаргьи йузгӏвадахатӏ. Йхӏвун щта сабаду: асквш кьыжви асквш шӏыци рагӏвысымта сабаду йабаду ажвыгӏвмызгьи дрынйаныс шйылшаз. Асквш шабгу алыгажв зынла йбатӏ агъынгьи апхынгьи, агӏапынгьи адзынгьи. Та? Цӏабыргдзатӏ. Уызгӏвадахатӏ, дада. Йара ауасагьи сызгӏвадапӏ. Бара, Хьапщырчӏвачӏва, ахьта быламылргӏатӏ. Ари апш хьта араъа бызгӏаййа йара? Сан псыхъвацакьыцагара сгӏалщтитӏ бшӏысхъвшварныс. Ауи акӏвма, йшцауала бйыбапӏ. Щта бгӏай, сабцхърагӏапӏ. Уадыргӏвана сара схъа уысгьи збапӏ. Уара ачӏвыйа уыста йуыму? Мзагӏвцӏла гӏахъссара атахъыпӏ акӏважвачкӏвын лыхъаз. Акӏважвакӏ урыцхъвмарра гьауашым. Ауи закӏ лымгвапхазтын, угӏанхахтӏ йаргьи. Йачӏвыйа акӏважва узылхуш? Лхъа йаташвауа сзылхуштӏ. Бара дукӏла дызлабахӏбу гьаъам. Лани лаби лхъышвтищтара зымгӏвадзугьи дрыпшвымата дгӏанхатӏ. Лара лхъа ахъазгьи арахьаратгьи. Акӏважвагьи дйыбапӏ, йшцауала, дсымарыцхӏапӏ. Дшпауымарыцхӏам? Адаби намыси дырзызбжьуш длымамкӏва дгӏанхатӏ. Щта ачӏвыйа ужвы дыбжьамкӏва дгӏанхушма? Дырра дъапӏ. Йауа адырра зылмауа? Адырраква дырзырбжьитӏ. Арыпхьагӏв длызгӏайитӏ. Апхьахьа, дара рхӏваща. Пӏатӏу зквусара. Йхӏазырпӏ. Пӏатӏу зкву, сгвы йасдзауата йсылсыршитӏ йбасхӏварныс, араъа хальаткӏ шалу. Йауапӏ ари. Ужвы йгьахызлушым. Уапшы. Закӏзаджвыкӏ йгьахым. Йызбаз сгьауам агӏвра. Ахӏврачкӏвын гӏакӏылситӏ, амара гӏапхитӏ, агӏапын ажвцӏычкӏвын йгвыргъьауа йгӏанагтӏ. Ахӏврачкӏвын гӏакӏылситӏ хӏва акӏвпӏ йызгӏвуаш. Ахӏврачкӏвын гӏакӏылситӏ. Швабыжта снашвыхӏвитӏ, арат ашвъакьарипш йунашвагьи мачва ацӏашврушвныс. Йауаштӏ. Ауи агӏан йызгӏваз ажва анахъа гьнасырдзахуашым. Йнахъапӏ. Щта бара буыс хӏырхъйатӏ, ужвы сара суыс садгылпӏ, мзагӏвцӏла сазыпшгӏапӏ. Сара усырбауашма мзагӏвцӏлакӏ? Закӏыта йпшдзапӏта акъвадамчкӏвынква къвыд-къвыдта йалачӏвапӏ. Йауыпӏ щта, йсырба, бымгӏапсазтын. Йауыпӏ ари, дада, закӏылагьи сгьымгӏапсатӏ. О, сгӏапсагвыщатӏ. Ужвы йсылсырхитӏ снабыхӏварныс араъа бымачв ацӏабрышвныс. Сатацӏарышвхуашма? Абар ари азакӏзаджвыкӏ апны пӏатӏу зкву ашвъа ахӏвара. Ачӏвыйа ужвыгьи згӏвра атахъу? Пӏатӏу зкву, Агӏвба рыуа закӏы, йа дчара, йа дгӏахчара. Дгӏахчара. Дщра. Чра хӏва йызгӏвыпӏ. Ауи ажва рыцӏа йайшыспӏ. Пӏатӏу зкву, йбгӏвыз ачӏвыйа? Йатаргвахужвыгьи хальата аласцӏама? Ачӏвыйа, дгӏыхчара хӏвгӏвра атахъума? Мамо, ауи ажва тараздзата йбгӏвытӏ. Ауаса хальат дудзакӏ бчпитӏ, пӏатӏу зкву, агӏвычӏвгӏвыс бизымхъвыцуата йхӏаквым бхатӏ. Уара йудырума, йстахъхаз аджвыкӏ рквын уаргьи йара уахьчӏва ухӏаквым. Ачӏвыйа бгвы сызласыз, пӏатӏу зкву? Йсхӏвалакӏгьи уара йтамамымкӏва йухӏвитӏ. Йызгӏвлакӏгьи уаса гьакӏвым ухӏвитӏ. Йсзыргӏвах, пӏатӏу зкву, ауи ахӏа зынгьи сгьнапшӏагылхуашым. Ауи акӏвма? Ауи агӏан апхьара сахӏат йхӏырцуз нахӏырдзахитӏ. Закӏла угӏасцӏгӏастӏ. Ацба, ацба йаурысырквын зъара йнадзушйа? 17. Цӏабыргдзапӏ, пӏатӏу зкву. Агӏба агӏба йарыста? Хпа. Таразпӏ, пӏатӏу зкву. Зъара йнадзушйа? Зъарайа, зъарайа? Йа дщарданкъвуцауайа, угӏасцӏгӏалушма йара? Ауи ацкӏыс джьащахъваракӏ гӏасахӏв. Йамагӏныйа? Йгӏауахвырквын асквш шӏыц ахъазла, уахьчӏва асквш шӏыц гӏаталымтапӏ. Йшбхӏвауа, пӏатӏу зкву. Асквш, пӏатӏу зкву, йшыгӏдыруа апшта, 12 мызкӏла йалапӏ. Амызква азакӏ ацӏыхъва, азакӏ йтагыла йгӏайитӏ. Мзипхьадза йара йаквыргӏапста ашӏыцраква хӏызгӏанагитӏ: гъынпынцӏа, гъынчыльа, мазахӏван, джьанахла тагӏвзра, сырчӏвачӏвала лакшара. Ауаса хьан асы мачӏ-мачӏ йратыхитӏ. Чвагъварамыз йапхъахауала гӏвыджква адгьыл тшгӏакӏылыржвжвауа йалагитӏ. Ауи акӏвма? Ачвагъварамыз ужвы йгӏаталныс йстахъыпӏ. Сара алагӏвыджква бзидздза йызбитӏ. Ауи гьылшарам, пӏатӏу зкву. Йатаргвах? Пӏатӏу зкву, ауи са гьсакӏвым. Апсабара ауи акӏвпӏ йшгӏаргӏапсу. Са йшстахъу апшта сыргӏапсуаштӏ апсабарагьи. Са йсаунацхъачӏва. Угӏвы. Ужвы са йсхӏвауа угӏвуаштӏ. Угӏвы. Ахӏврачкӏвын гӏакӏылситӏ, амара гӏапхитӏ. Щта, щта, йара ауаса йгӏвы. Йапшӏалуата агвыргъьахъв йгӏашвтӏун ашвахӏа, йхъагӏаратӏ уахьчӏвала алагӏвыджкӏвынква зымгӏва. Ахӏврачкӏвын гӏакӏылситӏ, амара гӏапхитӏ. Агӏапын ажвцӏычкӏвын йгвыргъьауа йгӏанакӏтӏ. Лагӏвыджкӏвынта йшвауа йгӏашвпыщымтадз ашва, йшвквнадыргуштӏ ауи ахъаз хьапщ мартанкӏ швара. Амартан йту аъара лагӏвыджта, ауи аъара хьапщтагьи. Ауи рыцӏа йанхӏтахъыз йаквшван рахӏа йдуз хӏмартан птшытӏ. Абар ари амартан рахӏа хьапщ щарда ташвуштӏ. Амартан хӏымапӏ, ауаса лагӏвыджь абагуаш? Агъны лагӏвыджь абайуаш? Асипс анкъвнахӏвитӏ, атыдзква хънагӏвитӏ. Бапшы асрычвкъьа шынкъвнагауа. Асы ацӏахь псайспата йгӏакӏылгӏвзуазапӏ ауат. Лагӏвыджь ззырхӏвауа ауи акӏвпӏ. Щта, тшбырпхахма? Ужвыгьи зны-зджьара бцара атахъхуштӏ. Йабакӏву? Хъарума? Абна, лагӏвыджь гара. Йымгӏан лагӏвыджь йаззышвхӏвауа? Асрычвкъьа аркъвнагитӏта закӏгьи гьубум. Йпӏатӏауа магӏныйа? Бца, лагӏвыджьтӏагьи бгӏамихын. Уай, йгьсылшахуам. Ой, йгьсылшахуам. Квыджьма! Йачвитӏ йзамла абна йлу швырта, йачвитӏ агвлачва, йачвитӏ амшв дуква. Лау, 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 ажьа хъгӏачкӏвынква. Лау, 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 сасырчкӏвынква. Сгьачвуам са схъазы, схъа стахъвыцитӏи, схъа стахъвыцитӏи, сбзазара шамуа. Сгьзычвуами сара, сыла гьахъапум, схъа йту закӏы тӏакӏв швабачарныс. Швгӏахӏатӏ. Шарабзарала стхаджьуаш. Кӏва, кӏва! Ей, хӏаща, уымгӏва уапшы, заджвгьи ухьымсын. Уара заджвгьи гӏаухьымсында. Сара къанджьа сылаква цӏарапӏ, хъарачӏвыла бзи йызбитӏ. Йачӏвыйщта йубауа? Цакӏна збитӏ. Йабу? Йабу? Абан агъьмала. Цӏабыргыта, закӏкӏума схӏвитӏ? Хъвлапынхъа бзи. Баргьи рахӏагьи бзита. Швымца адзхъа тӏакӏв швырпхарныс сашврыхвитӏ. Щта, швтшырпха, бангӏайзара. Йбыму ачӏвыйа? Мартанума? Швагъьахъвшвара бгӏайма? Момо, йгьшвагъьам. Йгьхъварпхшварамма щта быззгӏай? Йгьхъварпым, хӏвра пшдзапӏ. Сгӏаджвыквылцӏатӏ сынпса лагӏвыджь кӏара. Йугӏвума саща дчвагъварамыз, лагӏвыджйа? Уара уапӏ ауи дызсасу, дгӏарайгва. Саргьи бзита схъыччарын, ауаса сгьсхъыччум. Акӏважва йгӏалыргвыгъатӏ. Мартанкӏ азна лагӏвыджь гӏазгуа, мартанкӏ азна хьапщ рылтныс. Йаргьи санпса абна сгӏалщтитӏ. Гвымха буысква, хьапщ рчӏвачӏва. Алагӏвыджь йгьагӏамтам ужвы. Ачвагъварамыз гӏаталынцӏыкӏьа араба азпшра атахъыпӏ. Саргьи йыздыритӏ, дада, ауаса йсчпушйа? Щта, сшвзыразпӏ, съашврайгваз, съашвырпхаз. Зны бгӏашӏас, бымгвжважван. Сащаду гъынчыла, сахӏаткӏла утара сыргыл. Чвагъварамыз шпагӏаталуаш? Маза хӏван йуасахьан йгӏатамылскӏва. Сара сапхъа усыргылитӏ. Йауыпӏ, саргьи уапхъысщтпӏ. Ауаса йанаъазара йшстахъу. Гьзымбасшва ацкӏыс йпшдзата адуней апны закӏгьи, швпшдзара аъара йнардзата сгьанымйастӏ сара закӏгьи. Йшвымапӏ амыза лашара, йкӏкӏитӏ йачӏвата шва швыгвква, йшвымапӏ амара апхара, алагӏвыджква швкъагӏа шва. Сара ари апхӏвыспа зынла дгӏаздырхтӏ, шызбуз апшта. Хӏара агъынмызква ауи бзита дгӏадыритӏ. Уа дзгара дцитӏ, уа абна мтшшӏахӏва алыжвгӏва йыквта йгӏалылгитӏ. Йанакӏвызлакӏгьи дгвыргъьачӏвауа, лгвы хътӏыта дымгӏвайситӏ, ашва лхӏвауа. Хӏаргьи, апхынмызква, бзирапӏ дызлагӏдыруа, шпагӏамдыруаш. Амара гӏацӏымскӏва ауатра лрашвитӏ, кӏара шӏалхӏвитӏ, дхъвшвитӏ. Абна дгӏайырквын къвадамакӏ гьтшылчӏвум. Щта зымгӏвагьи даншвгвапхаз ари ахьапщ рчӏвачӏва, ауи агӏан съатлынчкӏвын лыквнасыргуштӏ. Щта, Йлыт, уа уакӏвпӏ йызуысу. Швызгӏвадахатӏ, апсуа мыкӏы, швбзира ахъазла. Ари атлын согӏата йбыститӏ. Рыцхӏагӏаракӏ банйарыквын, адгьыл йкӏарышвта йхӏва. Уа уымгӏвайс, уымгӏвайс, атлынчкӏвын, агӏапын йачӏва, тдзычкӏвын, апхын апшдза, адзын нагӏва пшдза, амца сквш шӏыц йапылуа апны. Зымгӏвагьи хӏбызнайуаштӏ, хӏацыта, хӏацзакӏыта, срычвхӏва пша рыхъынхӏвта, агӏапынква пхата. Ауаса хӏпны угӏазтуа амгӏва заджвгьи йбмырбан. Ари амгӏва къачӏвахыпӏ. Спсрыгьи заджвгьи закӏгьи гьйасхӏвуашым. Бзила, айщчва амызква. Бзила, хӏахщачкӏвын. Эй, схьзылагӏв, азгӏван йалу амызшӏа, апстхӏваква угӏарылпш, хӏнауыхӏвахитӏ, ари хӏысас рпныдза днадасх. Ужвы, саща гъынчыла, утара угылхауаштӏ. Зны угӏашӏас, ужвыгьи йгьазаманым. нанардзахтӏ, уызгӏвадахатӏ. Впервые в Черкесске. Выставка «Страна обезьян и пушистиков». Мартышки, игрунки, карликовые бегемотики. С 19 января по 28 февраля в Центре развития предпринимательства на Горького, 8. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Добрый день. Девушка хочет зарегистрироваться на сайте Госуслуги. Йаъапӏ. Асрышвхӏва хъашла агьагьа ситӏ, агънакъва апсквам цӏнагитӏ. Хайырхатӏ, йгӏайтӏ ужвыгьи хӏа хӏпны, кьасыйала йгӏвычата агъны. Агъны гӏаскӏьитӏ, йгӏанапӏырщщитӏ, апахь апны адзква ташвитӏ, адзыгӏвква ргӏвынаквагьи швитӏ. Йабадзабзиу, агъынчыла, йанбажву сыла йгьи хыбта мчыла? Хӏвапсагӏва дута хӏара хӏышта йагӏвычитӏ шкӏвокӏва-шкӏвокӏва сышта. Йабадзабзиу, агъынчыла, йанбажву сыла йгьи хыбта мчыла? Хӏвапсагӏва дута хӏара хӏышта йагӏвычитӏ шкӏвокӏва-шкӏвокӏва сышта. Снаша, йхӏвахӏвитӏ пӏатӏу згу. Абзираква швымаз. Абзираква швымаз. Абзира ауи акӏвымкӏвагьи йсымапӏ. Асквш шӏыц ужвыгьи йгьгӏатамылстӏ. Ацӏабырг ухӏвушызтын, уахьчӏва гъынчыла йазакӏыпӏ. Уара угӏващитӏ, Цӏара мшы йагъын пынцӏа йту? 31 пӏатӏу зкву. Ауи агӏан уахьчӏва агъын пынцӏа йгӏважвижвгӏвхауа мшыпӏ. Йзаджьащахъвайа ауи? Мамо, са сыгьгачкӏвам. Уачӏвы гъын пынцӏа 38-пӏ, уачӏващта гъын пынцӏа 34-пӏ, ауыщта 35-пӏ, 36-пӏ, 37-пӏ. Мартанкӏ азна лагӏвыджь сызгӏарымгуата, амыз зынзаджвыкӏгьи гьалгушым хӏва йшвасхӏвитӏ. Йсышвыргӏва, пӏатӏу зкву, ауаса заджвгьи гьшвызгӏайгуашым. Уаталагахма? Щта, йатаркӏвах сгӏалагитӏ, пӏатӏу зкву. Ацӏабырг рыцӏа йгӏалсхитӏ схъа ацкӏыс. Гъын пынцӏа а-37 йгьаъам. Агӏба-агӏба йаурысырквын 64-пӏ, пӏатӏу зкву. Алагӏвыджь ачвагъварамыз гӏамдзаскӏва зынгьи йгьгӏайуашым. Йара ауи акӏвдзапӏ, пӏатӏу зкву, чвагъварамыз гӏатамылуата. Мамо, лагагӏарапӏ! Хвдакъикъакӏла сара лагӏвыджь заджвгьи сызгӏарымгуазтын, 10 дакъикъакӏла агӏвыджьгьи швхъаква хъырчвуаштӏ. Пӏатӏу зкву канцлер. Йрахӏазыр архъйара швъа. Пӏатӏу зкву, сыгӏвнагӏа йараква ракӏвпӏ сызхьпшуа. Абна йгӏайуа абнахьпшыгӏв йакӏвпӏ зылапш йыцӏу. Ауи акӏвма? Йауаштӏ. Пӏатӏу зкву канцлер. Ахыгӏвгьи хъахъыхра рыквшвитӏ. Асквш шӏыцла снашвайхӏвахӏвитӏ, пӏатӏу зкву. Пӏатӏу зкву канцлер. Арат ахыгӏвгьи рхъаква хъышвх. Апапугайгьи рыцта. Пӏатӏу зкву, бара йгӏацӏпшдыз бунашвала арат апхӏвысква мартанкӏ азна лагӏвыджь гӏаргтӏ. Амакъым швгӏас! Абар ужвы асквш шӏыц гӏаталтӏ. Гъынпынцӏа алгатӏ. Швгӏасайхӏвахӏвныс швахвитӏ. Асквш шӏыцла снашвайхӏвахӏвитӏ. Абзираква швыгымхатӏ. Хӏбзазитӏ, хӏбзазитӏ! Снашвайхӏвахӏвитӏ асквш шӏыцла, пӏатӏу зкву! Снашвайхӏвахӏвитӏ! Асквш шӏыцла! Асквш шӏыцла! Асквш шӏыцла! Асквш шӏыцла! Асквш шӏыцла абзираква швыгымхатӏ. Асквш шӏыцла! Асквш хайырла! Хъам шӏыцла! Хъвбаба шӏыцла! Агвыргъьахъв мшахъ зымзагӏв раса быститӏ. Бара мзыч. Мзагӏв! Мзыч. Мзагӏв! Мзыч. Мзагӏв! Мзыч. Мзагӏв! Мзыч. Асквш шӏыцла! Асквш хайырла! Спхӏи сари бунашва шагӏуз зынла хӏазхъвыцтӏ. Хӏшврыгьи хӏратрыгьи акӏважва лунашва хӏырхъйапӏ хӏва. Амартан нахӏахвын абна хӏцатӏ. Хӏымгӏвайсуа-хӏымгӏвайсуамца хӏпшын, гвалкӏ нагӏбатӏ. Атамща кӏьапщ йгьажьлан дутӏта. Агьабаквала, хӏврапшдзала йхърыспӏ зымгӏва. Йхърыспӏ. Бзидздзапӏ щта. Атшква цӏашвхӏва, ахъамква гӏажвг, зымгӏвагьи абна хӏцитӏ лагӏвыджь хъвшвара. Арат агӏвыджь хӏызлацуш амгӏва хӏдырбуштӏ. Ой. Амгӏва гьхӏыздырам. Йгьхӏыздырам. Спхӏапса лакӏвпӏ ахӏвра пшдзаква гӏазгыз. Ауи гымха лакӏвпӏ абна йцаз. Табулара? Агвашв апны дгӏаныгӏжьтӏ. Агвашв? Ахӏы. Йауаштӏ. Ауи гӏанхв дакъикъакӏла араъа дгӏашвырдза. Швхъаква тӏакӏв шврайгьдзузтын, швгӏахьымшван. Хӏдбмырщын! Хӏдбмырщын! Хӏхъаква хырхуаштӏ! Ой! Пӏатӏу зкву акӏважва, ауи гвымха хӏврапшдзагара дхӏызцатӏ. Ауаса амгӏва хӏлырбаныс гьылуам, закӏыта дайрышпӏта. Ауаса хӏара рахӏагьи хӏкъвышпӏ. Дцарагӏазтӏ ауахь лхъазы. Спхӏа ауи лцӏыхъва дтагылапӏ. Хӏаргьи ауат рыщта джьанахла хӏтагылуаштӏ. Хӏцитӏ! Атшква! Ахъамква! Абар аджьычвцӏла, аула акӏвпӏамца ахьъа збаз. Ой! Бахьпагӏай? Ауи акӏвма? Мцшвхӏвама? Швигьдзатӏ, ауаса йгьатахъымызтӏ. Бнай, хӏщтих. Щтахьла бгӏацахуа гьаъахым. Акӏважва хӏцӏыхъва дтагыла дгӏайитӏ. Абар спхӏа, пӏатӏу зкву. Ахӏы, бара бакӏвма йыздыруа лагӏвыджь шгӏайуа? Йбтахъула бгӏасыхӏва. Закӏзаджвыкӏгьи сбзайгьдзушым. Алагӏвыджьква гӏайуа гӏасыхӏваца. Бнай, йсырба. Йсызшвыргӏва, швызлагӏасыхӏваз гьсзырхъйушым, гьсзыхӏвушым. Ахӏвара? Ауи гьахӏварам, ауи тахъырапӏ. Ужвы бырг сырца алагӏвыджьква рпны. Йхъышвхара йылхъамы. Щта. Йылхъышвх лыгаси лнапӏтаракви. Сахьынчкӏвын. Йачӏва пшдза йара йчкӏвын. Йабагӏабгауи? Йгьсхӏвушым. Йшпакӏву йшбымхӏвауа? Йхӏва ужвы, бырг. Йгьсхӏвушым. Щта йгьббахуашым, ахьын. Уымгӏвайс, уымгӏвайс, сахьынчкӏвын, ахӏапын йачӏва атдзычкӏвын, апхын апшдза, адуней апшдза, агъны амгӏва хъгӏва, амца асквш шӏыц йапылу апны. Чвгы ауи! Чвгы! Ахӏапын гӏаталтӏ. Йгьылшарам ауи, йгьнымшастӏ ауи апш. Алагӏвычӏвква! Йабу, йабу алагӏвычӏвква? Арат гьлагӏвыджьым, ауат къальардагвпӏ. Йабаъу къальардагв? Ауат къарабапӏ. Йамгӏан къарабайа? Араъа хӏвра пшдзагьи гьаъам. Цӏабыргдзата йабу хӏвра пшдзаква? Йыдзхтӏ. Ужвы ажвумква гӏаншатӏ. Ух, псыпӏ гьсызхъум. Шуарапӏ. Ой. Ух. Ой. Схъа мара асма схӏвитӏ. Ух, дзы, дзы. Сгӏашвхча, швгӏасцхърагӏа, уахӏахӏай, спситӏ! Джьахӏфар швизцӏгӏахыз йашвхӏв! Ужвы бырг хӏцахитӏ! Джьанахпӏ хӏызквчӏву, амгӏваква аджвджва. Тшыла! Тшыла! Швгӏашӏас! Швхъаква ахътсрыхвуаш! Швапшы сцы, йатаркӏва хны. Ауи рыцӏа йаквыргӏапспӏагӏамта, ужвы гъынчыламызтӏ. Сахьта сащитӏ, сарцитӏ. Хӏхъчӏватӏ.